Namo gadih. Oh, yang gadih-gadih lah. Nan gadih-gadih manih. Namo tu gadih nyo. Namo tu gadih. Dia lah namo lah. Oh, nyo ka muko tu, yo. Eh, nyo lah. Karajo anu. Salah. Oh, itu lah salah. Cubo baliak tu nak manggambar akia masajik Padang Sisi, kali ini tu salah. Awak baliak. Oh. Kecamatan Padang Barat. Itu masajik yang kalimo dalam rangka ulang tahun barat ini, sanak, yang ka-11 tahun. Ini, sanak, sambia manuju rumah abak, rumah-rumah yang lah. Yang lanjutnya, yang di warga, sanak, yang amal-amal nak ibarat di masajik, basamo Padang Sisi. Eh, ado dunsanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dunsanak. Kini ko ado di masajik di Padang Barat, dunsanak. Kini ko dalam programnyo Barasiah Musajik Sabaleh Kecamatan. Nah, kini ko ado limo kecamatan, dunsanak. Kini ko Mak Gadih sadang mancari laki Mak Gadih, dunsanak. Nampak dunsanak, yang tak bagiginyo, dunsanak. Panik Mak Gadih jadi, eh. Inyo manitip ko tadi, dunsanak, kama uda nan surang tu. Nampak dunsanak, eh. Baiklah, dunsanak, awak caliak lah dulu. Sarato magiah itu ka uda Mak Gadih, dunsanak. Jan ka kama, dunsanak, tetap di Barasiah Masajik Padang TV. Eh, awak tu sak nasi tau, Man. Tapi uda barang ko, atau Iyo, Mak, ini, Mak. Alah, ini, Mak. Alah. Ini lalu, ini maju. Ah, ini uda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sanak. Masuk baliak dalam program Barasiah Masajik Padang TV. Kali ini pun sanak, sama datang Padang TV pun luar biasa. Di kini ko barado di masjid apo tu, Da? Masjid Al Kamil, tapi di Kecamatan Padang Barat. Padang Barat. Iyo, itu kalau lima kecamatan. Lima kecamatan. Dan, Mak, ini, Mak, nak, dalam rangka sabaleh Padang Barat video, Padang Barat tu merupakan masjid yang kalimo. Pertamo di Koto Tangah. Iyo. Ibu di Ibu Kami Galung. Nah, kini ko di Padang Barat. Padang Barat. Biaso uda surang, Mak, kini kawanan. Itulah, awak patang samo malin lah. Kini baa jo Amak uda? Eh, tu bia samangat uda, yo, yo, Mak. Patang lah, Amak manuruik uda, nak mambawa Amak doh. Uda bawa nan lain. Iyo, itu lah, Mak. Iyo lah, Mak. Iyo. Dah, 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 yo, dah, Mak. Dah jadi lah, buliah barasiah masajik, Mak. Iko salah bawa, Mak, Mak. Ah, emang untuak lantai tu, Mak? Indak, iko pun nasi, Mak. Iko, Mak. Oh, iyo, Mak. Iyo, tapi itu paralu. Iyo. Dah, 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 dah. Ah, jadi. Mak, jangan dengan dulu, uda, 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 uda. Uda, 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 uda. Iyo, uda, uda. Uda. Gigi. Alah, Mak. Ayolah. Mak, ayo, Mak. Awak ka dalam lah. Barasiah lah, Mak, ini, yo. Pel-pel uda di dalam. Oh, iyo. Ah, jadi. Uda aja kama-kama nak uda. Tadi pejabat awak dah tibo, yo. Jadi tu. Ayo lo. Dan sanak, jan kama-kama, tetap di Barasiah Masajik Padang TV. Mantap. Aduh, nah. Abak babuang santa ko. Nah, nah, nah. Weh, tu ado Pak Amin lah, kan, Mak, ah. Iyo, Mak. Bangak Pak Lurah, ah. Ah, bangak, Mak, Mak, Mak. Bangak, Mak. Ambo manyapu mambek. Bangak, Mak. Gila. Sanak. Turun ka lapangan langsung Pak Amin, Mak. Iyo. Ado tanyo ka sanak. Mak, kama, Mak? Alhamdulillah. Alhamdulillah, sehat, yo. Makasih, Pak. Urang rumah baru, Mak. Itu, Pak. Iyo, iyo. Semangat bana, Pak, pagi ni, Pak, Pak. Iyo, semangat bana. Alhamdulillah, yo. Demi Padang TV nyo, Mak. Dan demi musajik, Mak, supayo rancak dicaliak samo urang. Ibu tu, nah, anggota, anggota, ikut, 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 ikut. Belakang, masuk Padang TV lu. Oh, pasukan Pak Alamin ko? Pasukan, yo. Pasukan oren. Rami, Pak. Yo, alhamdulillah, banyak, banyak. Yo. Ah, Pak, nak tanyo sih, Pak, tentang kegiatan hari ini, Pak. Baa menurut Pak, Pak? Yang pertamo, atas namo pemerintah, khususnya atas namo Dinas Lingkungan Hidup. Yo. Awak apresiasi hormat awak ka Padang TV. Alhamdulillah. Yang telah paduli akan kebersihan Kota Padang. Iyo, iyo. Labiah-labiah kebersihan masajik, kan? Masajik. Masajik. Jadi, manjalang bulan puaso ko, kito kalau dapek seluruh masajik barasiah. Sehingga seperti apa yang dikatakan oleh Pak Azwirman tadi, wakil anggota DPRD awak, masajik ko benar-benar nyaman. Sero awak sumbayang di masajik ko. Yo, Pak. Boleh urang manjalang Ramadan ni, Pak, yo. Manjalang bulan suci Ramadan ko, yo. Ah, itu, Pak, bara urang anggota awak ini ko? Banyak, Pak. Awak dari Dinas Lingkungan 20 urang sudah kamari ko. Ah, mudah-mudahan nan 20 urang ko bisa menjadi motivasi masyarakat siko. Amin. Karena urang rami-rami di Masjid Al-Kamil ko, kalua masyarakat sadolahnyo. Amin. Untuk melaksanakan gotong royong. Yo. Ah, terakhir, Pak, harapannyo, Pak, tentang kegiatan, Pak. Harapan awak kalau hari ini awak di Padang Barat, kito baru ka Padang TV, kalau dapek seluruh kecamatan. Kalau dapek seluruh kelurahan, awak ado masajik di Padang ko lebih kurang 600 buah. Ah, mudah-mudahan nyo caliak iko di pengurus masajik, di masyarakat awak, acara awak kini ko kalau kalua di TV, sehingga pengurus masajik tu termotivasinyo, bapacu-pacunyo melaksanakan goro menyambut bulan suci Ramadan ko. Awak barasiah lo untuk nyaman lo. Nyaman, lebih-lebih tampek bawuduak ko, syarat salat tu ado wudu. Ah, iyo. Tapi kalau tampek bawuduak awak bacilapuik, itu ndak jadi salat. Iyo, itu jadi tu. Iyo. Alhamdulillah, alhamdulillah, tampek wuduak awak utama, itu yang dibarasiahan dulu. Iyo, iyo. Dan sanak di rumah, luar biasa Pak Kadis awak dan sanak. Ah, ini ko awak lagi gotong royong, Pak Kadis. Iyo. Dan sanak, jan kama-kama taruih saksikan program Barasiah Masajik, Padang TV, mantap! Sekarang nyo, yo.